kasih haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Horas ma hubanta haganupan. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru ma hubanta haganupan. Malas uhur, tarpuji Tuhan, halani ipan-ipan hita bani tahun na bayu on, tahun 2025 on. Janah hata ni Tuhan hubanta na gabe ambilan bani panorang on, bani tanggal 1 Januari on, humbani Mateus 25 ayat 14 das hubani ayat 30. Mateus 25 ayat 14 das hubani ayat 30. Mateus 25 ayat 14 das hubani ayat 30. Dear hubanta ganup kuria ni Tuhan, ase ibasa hita ma margantih tene, buka hita Bibelta, Mateus 25 ayat 14 das hubani ayat 30. Sonon ma hata ni Tuhan ijai. Limbaga pasal talenta na niondoskon. Usih do homa ai bani sada halak, na laho mandalani hu nagori na legan, gabe idilo ma juak-juakni laho mangondoskon artani bani sidea. Ibere ma bani na sada 5 talenta, bani na sada nari dua, janah bani na legan use sada, ganup do humbani gogohni, dob ai usih ma ia. Mintor do laho sijalo na 5 talenta ai, martiga-tigahon ai, gabe dapotsi ma 5 talenta. Sonai ma sijalo na 2 talenta ai, dapotsi do 2 talenta. Tapi anggo na manjalo na 1 talenta ai, ihurak ma tanoh laho mamonopkon duit ni tuanni ai. Dob dokah mulak ma tuan ni juak-juak ai, janah ipatorangkon sidea. Jadi roh ma na manjalo si 5 talenta ai, anjaha ibere ma na 5 talenta nari ai, nini ma: Tuannami, 5 talenta do ipadas ham bangku, tonggor ma, 5 talenta nari na husari. Nini tuan ai ma hubani: Dear ma ai, age juak-juak sidear uhur, anjaha parlegan. Age na niuhur do ho bani na gati in, ondoskon ma boi hubam. Masuk ma ho hubagas pesta malas uhur ni tuanmu. Dob ai roh ma na manjalo si 2 talenta ai, nini ma: Tuannami, 2 talenta do ipadas ham bangku, tonggor ma, 2 talenta nari na husari. Nini tuan ai ma hubani: Dear ma ai, age juak-juak sidear uhur, anjaha parlegan. Age na niuhur do ho bani na gati in, ondoskon ma boi hubam. Masuk ma ho hubagas pesta malas uhur ni tuanmu. Roh ma homa na manjalo si 1 talenta ai, nini ma: Tuannami, hubotoh paruhur na koras do ham, na manabi na so sinuanmu, anjaha na patungkuhon na so tinidahkonmu. Jadi mabiar do ahu, gabe laho ma ahu mamonopkon talentam ai hubagas tanoh na marhamonopon. Tapi nini tuanni ai ma mambalosisi: E, ho juak-juak na jahat anjaha parrayoh. Ibotoh ho do hape ahu manabi na so sinuanku, anjaha patungkuhon na so tinidahkonku. Anggo sonai, ialap ma nami, paruhurkononmu duitkon hubani halak sipabuhaon duit, ase hujalo hulakkon hubani parrohku. Ai pe, buat nasiam ma talenta in, anjaha bere nasiam ma hubani simada na 10 ai. Ai iberehon do bani ganup na marhadok, ase marlobih-lobih ia, tapi sijual do hubani na so marhadok, na adong bani na. Anjaha usir nasiam ma juak-juak na so mardalan in hubani na golap marimpot-impot, ijai ma masa partangison ampa na patumosmoson. Ai ma dasni. Hita haganupan kuria ni Baru ope ipamasa pemilu. Kan ai kan pemilihan presiden, wakil presiden di negaranta on. Janah sadalan hujai ipatotap ma homa, itotapkon do sidea piga-piga halak na gabe menteri. Na gabe sipangurupi, mangurupi, paurahkon horja ni halak nomor sada i negara. Sungkun-sungkun, totap do nani malas ni uhur ni sidea ai mangkorjahon tanggung jawab ni sidea, sehingga na domma mamilih sidea bani tanggung jawab ai, kemudian tidak merasa menyesal dob mamilih sidea haduan. Ai do. Jadi boi do malas uhur di awal, tapi ketika dalam proses menjalankan tanggung jawab yang diberikan, mago ma malas ni uhur ai, janah lang pe idalankon tanggung jawab ai. Nah, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, Bapa Inang, usih sonai ma homa hal kerajaan Allah. Demikianlah hal kerajaan sorga. Tuhan mamilih hita na hinaholongan ni halak na porsaya, manggoluh i tanoh on, i dunia on, gabe juak-juakni. Tuhan memilih kita sebagai hamba, sebagai juak untuk melakukan panggilan dari Allah untuk kita di dunia ini. Aha ma panggilan ni Naibata, dilo-dilo ni Naibata hubani hita haganup halak na porsaya i tongah-tongah ni dunia on? Ai ma, ase patalarhon harajaon ni Naibata i dunia on. Ai ma, ase pataridahkon goluh ni halak na sintong-sintong mardalan bani harosuh ni Naibata. Ai ma panggilan na nipaondos Naibata. Dari hamba ini, dua di antaranya, ketika diberikan tanggung jawab yang sama, manramotkon talenta na dob ipaondos hubani sidea, hamba yang pertama dan kedua memahami bahwa ini kepercayaan dari Tuhan. Ketika Tuhan pergi, mereka diberikan kepercayaan menjaga lima dan dua talenta. Maka mereka tidak menyia-nyiakan kesempatan ini. Mereka tahu bahwa sang tuan ketika pergi menginginkan supaya hamba itu bisa membuat uang yang sudah dipercayakan itu berlipat ganda dan berbuah. Itu makanya mereka menjadi hamba yang produktif, menjadi hamba yang progresif. Laho ma sidea, hamba pertama dan kedua, mereka bawa masing-masing talenta itu, dipakai bahasa Yunani ini ergastos. Jadi ergastos ai artini ai ma bekerja dan berdagang. Lima talenta itu, dua talenta itu mereka usahakan supaya berlipat ganda berbuah dengan cara bekerja dan berdagang. Sehingga ketika mereka bekerja dan berdagang dengan modal lima talenta dari Tuhan, berlipat gandalah. Dong ma nini lambani lima talenta nari. Janah na dua talenta nokon ai marlaba ma homa dua talenta. Hita haganupan, hanjop boi ididah hita bahwa ketika hamba pertama dan kedua dipercayakan untuk menjaga harta daripada tuannya, mereka berusaha dan berupaya menyenangkan hati tuannya ketika nanti ia kembali. Ai do ase marusaha do sidea. Naha ma ase sonang holi tuan nami ai. Naha ma ase ididah bahasa huramotkon do tongon na binerni on. Aku akan menunjukkan bahwa aku pantas dipercaya. Kan ai do kan? Marusaha ma ia, marupaya ma tongon ia. Sehingga benar hita haganupan na hinarga ni Tuhan, adong ma labani, untungni humbani usaha pakon upaya na binahenni ai. Berbeda dengan satu hamba yang sebenarnya hanya diberi satu talenta. Sada talenta dasar, berarti 6.000 dinar, kan ya, kan? Anggo berdasarkan timbangan itu sama dengan 34 kilogram ini. Bayangkan 34 kilogram emas atau perak, berapa besar kepercayaan daripada Tuhan. Tuhan, asli sada talenta dasar. Nah, hita haganupan, anggo na dua ai nokon ai. nini, hubotoh do tuan. Na dong bamu in pe, seng na sinarumu in, nini. Jadi ipikiri do hujai. Seng bujur tuankon, na dong bani in pe lang hasil kerja keras ni. Maka itulah yang membuat dia berpikir kemudian, duit na sada talenta ai, ihurak tanoh, isimpan. Daripada marah bani tuanku ai, on pe lang tarpaulak au, bani sidea. Hadiah ni aha? Bere ma bani sidea kesempatan untuk bersama-sama dengan tuan, menikmati apa yang tuannya punya. Jadi marpesta tuannya, ibere ma sidea masuk. Aha na dong ijai, boi ma inikmati sidea. On ma ulih ni na dua hamba ai na tumang. Karena mereka sekali lagi sebagai hamba yang bisa dipercaya, ketika mereka diberikan kesempatan, mereka bertanggung jawab atas tugas yang sudah diembankan bagi mereka. Janah sonaha do hamba na patoluhon ai na ibere sada talenta? Kalau tadi yang satu dua diberi pujian, on berbeda. Anggo on igilai, imarahi do. Mase imarahi? Karena dia disebut hamba yang pemalas dan jahat. Dia sebut sebagai hamba yang tidak mau berusaha. Sama dengan hamba yang tidak berguna, yang tidak bertanggung jawab atas kepercayaan yang diberikan Tuhan kepadanya. Sehingga alhasil, dia tidak menghasilkan apa-apa. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, apa maksud Yesus dengan perumpamaan ini? Hita ma nuan juak-juak hamba ni Tuhan ai, yang sudah dipercayakan Tuhan memiliki talenta, on mengarah hubani bakat pemberian Tuhan, kasih karunia dari Tuhan untuk kita masing-masing pribadi. Tuhan memberikan kita kepercayaan seperti tiga hamba itu, dengan kelebihan kita, dengan bakat kita, dengan talenta kita yang Tuhan berikan, bisa kita pakaikan di tengah-tengah dunia ini. Belajar dari tiga hamba itu, jangan menjadi hamba yang malas. Jangan menjadi hamba yang tidak berguna. Jangan menjadi hamba yang tidak bisa dipercaya. Jangan menjadi hamba yang tidak berbuat apa-apa. Nda dao. Alat ni Tuhan ham, laho mangurupi hasoman, laho manisei hasoman. Sehingga ketika sang Tuhan itu datang, ketika Kristus itu datang, ai do Tuhan na dob masuruh hita untuk horja on. Malas ma uhurni, halani jumpahsi hita sebagai hamba yang setia, didapati sebagai hamba yang layak beroleh pujian dan layak beroleh upah dari Allah, karena sudah bertanggung jawab, bujur mangkorjahon parentah ni Tuhan i tongah-tongah ni dunia on, sada nan bani na dob sinuruhni hubanta. Nah, hita haganupan, masuk ma hita tahun 2025, Bapa Inang. Dong bei do talentanta. Dodong pe na masuk, na aha do ge talentaku, boi ma homa lambin-lambin direnungkan. Sebenarnya apa talenta yang ada di dalam diriku yang sudah Tuhan kasih, supaya itu yang aku pakaikan, supaya itu yang bisa kujadikan sebagai alat untuk aku produktif di dalam hidup ini. Ase marhiteihon ni talenta ai, boi ipasonang hita Tuhanta, ipamalas hita uhurni, marhitei kelebihan, bakat yang ada di dalam diri kita dari Tuhan, kemudian dengan itulah kita kemudian menyenangkan hatinya. Jadi mari senangkan Tuhan dengan kelebihan, dengan kemampuan yang Tuhan sudah berikan di dalam hidup kita. Sehingga dengan kehidupan yang bertanggung jawab, kehidupan dengan kesadaran bahwa kita dipercayakan untuk menyenangkan hati Tuhan dan melakukan kehendak Tuhan, anjai ma boi torihon bahasa juak-juak na bujur do tongon hita, na porsaya bani Naibata, janah mangkabujurkon harosuh ni Tuhan. Bani tahun baru on pe, iajari do hita ase tongtong marondos bani Tuhan. Marondos marpangarapan hu Bani. Jadi ai do ase ipungkah do hita mangawali tahun na bayu on marhiteihon ibadah, kan ai do kan? Diawali dengan firman Tuhan. Jadi lang na legan, lalu pori pe markembang api hasoman anggo hita, beribadah ma dan menyerahkan hidup kita hubani, ase Ia na mampargogohi hita bani na mandaihon holong-Ni i tongah-tongah ni goluhta bani tahun 2025. Na paling terakhir, Tuhanta mambere tanggung jawab banta, ase gabe halak Kristen na bujur hita. Tuhanta mambere tanggung jawab kepercayaan hubanta untuk mewujudkan kehendak Allah di tengah-tengah dunia ini. Etah, rup marpala-pala hita pasautkon harosuh ni Tuhan bani goluhta i dunia on. Sehingga lewat hidup kita, nama Tuhan semakin termulia, keluarganta lambin dohor bani Tuhan, hasomanta lambin mananda Tuhan, hasomanta lambin mangidah habanggalon ni Tuhan, marhiteihon ni na ipatandahkon hita goluhta pasautkon harosuh ni Tuhan. Semangat ma hita mandalani tahun 2025 on. Margogoh ma hita ibagas Tuhan, pataridahkon hita ma habujuronta sebagai juak-juak-Ni na domma manjalo pasu-pasu humbani. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih ma Tuhan, domma ijalo hanami malas ni uhur banggal na humbamu. Mandipar hanami bani tahun 2025, tahun na baru on. Humbani ambilan on Tuhan, iajari Ham, ipasingat Ham hanami, juak-juakmu do hanami, na domma idilo Ham, ihaporsayahon Ham hanami Tuhan, laho manjalo malas ni uhur, kasih karunia, kebaikan Tuhan, marhiteihon ni kelebihan na dong bani dirinami masing-masing. Mangalap do uhurmu Tuhan, ipakeihon hanami ma na humbamu in secara maksimal. Gabe juak-juak na bujur ma hanami, juak-juak na mamakeihon haganup na bineremu in sadalan bani harosuh ni uhurmu. Gabe juak-juak yang pantas untuk Tuhan percayai. Gabe juak-juak na produktif hanami Tuhan, mamakeihon ganupan na bineremu bani goluhnami on. Sehingga Tuhan, lambin talar ma bani goluhnami, bahasa hanami ai ma juak-juak na bujur, na mangkabujurhon ganupan na hinarosuhkon ni uhurmu na maningon pasautkononnami bani goluhnami. Ajari Ham ma tongon hanami tongtong homa Tuhan, ase marondos hanami bani goluhnami bani tahun 2025 on. Halani Ham do na marsuruh hanami, halani ai Ham do na patorsahon ganup na porlu bani goluhnami on. Lang mabiar hanami mandalani tahun 2025 on, halani Ham do hasomannami. Janah lang gobir